Bon bini un bia mas den e kas di Dios. Famianan dediká na e mishon. Na e momentunan aki nos ta ban kuminsá ku nos parti di alabansa. Awe nochi nos ta ban kanta nos koritonan. Nos ke pa bo partisipá kantando Alabaré. No tin Dios mas grandi ku bo, ku Kristu den e barku. Asina nos ta keda kanta nan te ora ku nos yega na final. Bo ta kla pa alabá Dios awe nochi? La'i mira man di tur esnan, si bo ta kontentu, la'i mira man di tur esnan ku ta kontentu awe nochi. Ok. Nos ta ban kuminsá ku nos koritonan, Alabaré, alabaré a mi Señor. Ban alabá Dios awe nochi. Nos tur cantando. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Juan vio el número. Juan vio el número de los redimidos y todos alababan al Señor. Unos cantaban mientras otros oraban, pero todos alababan. Ban cante, alabaré. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré. No hay Dios tan grande, no hay Dios tan grande como tú, no lo hay. Nai mira tur hermano ku ta bisa no hay Dios, no hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios que puede hacer las cosas como las que haces tú. No hay Dios que puede hacer las cosas como las que haces. Ni con espada, ni con espada, ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Ni con espada, ni con ejército, mas por su Santo Espíritu. Y esos montes, y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, mas por su Santo Espíritu. Solo Dios hace el hombre feliz. Solo Dios, solo Dios hace el hombre feliz. La vida es corta, todo se acaba. Solo Dios hace el hombre. Ban cante un más. Solo Dios. Solo Dios hace el hombre feliz. Solo Dios. Solo Dios hace el hombre feliz. La vida es corta. La vida es corta, todo se acaba. Solo Dios hace el hombre Yo quiero andar. Yo quiero andar las calles de oro con Jesús. Yo quiero andar las calles de oro con Jesús. Yo quiero andar las calles de oro. Yo quiero andar las calles de oro. Yo quiero andar las calles de oro con Jesús. En la nueva Jerusalén. En la nueva Jerusalén. ¿Dónde? En la nueva Jerusalén. ¿Dónde? En la nueva Jerusalén. ¿Dónde? Ciudad Santa Ku Cristo den e barco nos ta smile. Ku Cristo den e barco nos ta smile ku storm. Smile Cant'é cu un smile den bo cara si, no cant'é cu cara cerá. Ku Cristo den e barco nos ta smile ku storm. I nos ta var bai cas. Nos ta var bai cas. Var, var, Var bai cas. var. ku e stòp i Awor nos ku ta Kristu den bai nos bida, bai nos ta marcha kas. felis. Ku Kristu den nos bida nos ta marcha felis, marcha felis, marcha felis. Ku Kristu den nos bida nos ta marcha felis i no tin mas temor. No tin mas temor. No tin mas temor. No tin mas temor. Ku Kristu den nos bida nos ta marcha felis i no Mi ruman, tin mas esaki ta e dia traha pa Señor. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Señor, traha pa Señor. E dia di alegria, e dia di alegria i di goso, i di Esaki ta e goso. dia. Esaki ta e dia, traha pa Señor. E dia di alegria i di goso. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Aki no ta mi Señor. kas, pasahero mi ta. Aki no ta mi kas, pasahero mi ta. Tur mi tesoronan, tur ta wardá aya. Dia pa angelnan na porta di e stat. I mi no ta sinti mi na kas aki bo. Señor, Señor, aki no ta mi kas. Si shelu ta mi kas, na unda topa bai. Dia pa angelnan na porta di e stat. I mi no ta sinti mi na kas aki bo. I den e kas di Dios, semper lo mi biba. I tur e santunan ta gloria na Señor. I un kantika dushi nos ta alab'é. I mi no ta sinti mi na Kanta kas koro pa mi aki tende, bo. Señor. Aki no ta mi kas, si shelu ta mi kas, na unda topa bai. Dia pa angelnan na porta di e stat. I mi no ta sinti mi na kas No importa di unda bo a bini. No importa di unda bo a bini, si ta tras di Kalvario bo ta, si bo kurason ta Duna bo ruman un man, dun'é un man. Duna mi man, mi ruman. Dun'é un man. Duna mi man, mi ruman. Bon ke lanta para duna bo ruman man. Man, duna mi man, duna mi man, mi ruman nos lo ta. Duna mi man, duna mi man, duna mi man, mi ruman. No importa de dónde tú vengas. No importa de dónde tú vengas, si detrás del Calvario estás, si tu corazón es como el mío, dame la mano. Dun'é un man, dun'é un man. Dame la mano, mi hermano será. Dame la mano, querido hermano, mi hermano serás. Dame la mano, querido hermano. Bo ta ainda kontentu? Bo ta ainda kontentu? Kontentu mi ta. Kontentu mi ta, kontentu mi ta, ku Kristu Hesus, kontentu mi ta. El a laba tur mi piká, ku Kristu kontentu Kantando mi ta. Kantando mi ta, kantando mi ta, ku Kristu Hesus, kantando mi ta. El a laba tur mi piká, ku Kristu kantando Resando mi ta. Resando mi ta, resando mi ta, ku Kristu Hesus, resando mi ta. El a laba tur mi piká, ku Kristu resando Mi ta kompartí. Mi ta kompartí e fe di Hesus, ku Kristu Hesus, mi ta kompartí. El a alaba tur mi piká, Ku Kristu mi ta kompartí. Ban tur hunta awor. Kontentu Kantando mi ta. Ku Kristu Hesus. Rezando mi ta. El a alaba tur mi piká, Ku Kristu Bo ta hende kontentu? Nos a sigui kanta, We are happy people. We are happy people, praise the Lord, for we have the Bible, it's God's holy word. Satan took a hold of me, Jesus came and set me free. On the cross of Calvary, oh praise the Lord. God sent the rainbow, the lovely rainbow. God sent the rainbow and the rain. He sent the sunshine, He sent the shadow. God sent the rainbow and the rain. When the roll is called up yonder, When the when the roll is called up yonder, When the when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be walking on the King's highway. Tell me the old, old story. I love him better every day. I will make you fisher of men if you only follow me. Hallelujah, what a Savior. I'm from sin set, you from sin set, all from sin set free. I love him better every day. I love him better every day. Close by his side, I will abide. I love him better every day. I love him better every day. I love him better every day. Close by his side, I will abide. I love him better every day. Amen. B'a kanta dushi awe nochi? Si b'a kanta dushi, bisa Gloria na Dios. Bin mañan atrobe, anto nos lo sigui alabá Dios ku e dushi kantikanan ku e so meresé pa wòrdu alabá. Dios bendishoná bo. Awe nochi nos kere duna un bon bini na kada un presente. Nos ta kontentu ku rumannan a skohe pa bini akinan. Esnan ku no ta ei a pèrdè. Pasobra nos ta sigur ku ta bai tin un bon programa prepará pa kada un di nos i ku sigur pastor lo hasi su bèst. Pero e rumannan ku nos no a mira, laga nos yama nan i enkurashá nan ku nan por bin ku mañan Dios ke atrobe. Awe nochi mi tin regalo. Mi tin regalo pa un famia. E famia ku por bisa mi kiko pastor a papia ayera. Ño famia skucha anto? No ta rende pareu. Ah, pastor, ah. Si, ses? Sí, e pastor ta bisa e mishon den e famia ta tur di nos a mester bai i prediká e palabra na e hendenan pafó pa nan por akseptá Kristu Hesus. Amèn, amèn. E Skritura e ta duna nos, e kuminsá ku Deuteronomy Yes. seis, ku ta bisa siña e muchanan na kas, anto Revelation 14. Three angels, yes. It's okay sis, it's, it's enough, it's enough. Let them see it on the, the riba e grabashon. Call you forward sis to receive your gift. Ke men di awenochi laga nos paga tinu, son ta bai tin regalo. Pa bo famia un regalo, bo mester paga tinu kiko wòrdu bisa. Señor Michner, hermano di manera special. E rumannan, laga nos lanta para pa nos por hasi un palabra di orashon. Nos. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Dios, nos ta agradesé bo pa un dia mas ku bo a duna nos. Komienso di siman tambe, Señor. Danki, Señor, ku bo a pèrkurá pa nos. Danki, Señor, ku bo a kuida nos i danki, Señor, ku bo a laga nos bin bo kas santu. Nos por a skohe pa hasi otro kos, Señor, pero nos ta skohe netamente pa bin adorá bo den spiritu i den bèrdat. Sigui guia nos riba e anochi aki, laga ku nos por wòrdu alimentá ku bo Palabra tambe, Señor, i nos por wòrdu yená i bai konta otronan di bo grandesa i e mishon ku nos tin riba e mundu aki komo famia. Ta mi orashon i pidimentu den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos por sinta numa. Tur anochi nos ta bai tin nos tep i e tep di awenochi ta entitulá Ehersisio. Kuantu di nos aki dennan ta hasi ehersisio, kualke un tipo di ehersisio? Laga mi wak ken. Ta mira un man, mira dos man, tres man, kuater man, sinku man, seis man, shete man. Oke. Tin diferente tipo di ehersisio i nos mester sa ku ehersisio semper ta bon pasobra e ta yuda nos kurpa. Awe nos ta bai tende tres motibu òf tres benefisio di hasimentu di ehersisio. Personanan ku ta hasi ehersisio tin ménos riesgo, sorry, pa haña diferente malesa. Ke men di si nos ta hasi ehersisio, nos ta baha e e probabilidat ku nos por haña un malesa. Algun malesa asta por wòrdu di drai bèk. Ke men di laga nos ban bisa, por ta bo tin un malesa bo no sa, bo a kuminsá hasi ehersisio, bo kurpa mes a kura su mes di e malesa ku eigenlik bo no tabata sa mes ku bo tin ei. A ser probá ku entre 30 pa 45 minüt di ehersisio moderá ta yuda. Awor ku kiko esakinan ta kiko e 30 pa 45 minüt aki ta yuda? Laga nos ban wak number unu. E ta mehorá e elastisidat dje arteria i adernan, ku ta yuda baha e preshon di sanger i mehorá e sirkulashon general. Ke mende si nos ta hasi ehersisio riba un promedio di 30 pa 45 minüt, nos ta mehorá nos sirkulashon di sanger. Esei ta e promé punto. E di dos punto. E ta fortalesé nos kurpa, dus e ehersisio entre 30 pa 45 minüt ta fortalesé nos múskulonan di henter en kurpa, inkluso e kurason. Fortalesé múskulonan ta yuda oumentá metabolismo ku ta yuda baha e peso di e kurpa. Ke men di, bo ta hasi bo ehersisio, E ta fortalesé bo múskulo. E múskulo ta yuda ku e fortalesementu di múskulo ta yuda ku bo metabolismo, anto bo ta baha di peso. Anto e ora e último punto ta ku hasimentu di ehersisio ta yuda baha e nivel di glukosa, glukosa ta suku, den e sanger, ku ta yuda baha e efektonan sekundario di diabetis tipo dos. I asta por drei esaki bek. Ke mende si tin hende ku ta un tiki diabetiko òf tin e malesa di diabetis, nan por hasi un tiki ehersisio. Awor promé ku mi finalisá mi sa ku 30 pa 45 minüt por zona hopi. Tin hende ku ta hende grandi, nan tin problema ku nan pia, por ta nan no por kana bon. Awendia tin sierto ehersisionan ku por hasi sintá tambe. Bo por dji bo por sinta, bo ta hinsa bo dos mannan na laira, dies bia bin abou, bo ta manda nan den banda, dies bia. Masha fácil, bo ta sinta, bo ta hinsa bo pia, mand'é ariba, esun pia promé dies bia, despues e otro pia dies bia, òf òm en òm. Dus no tin un Escus si nos por bisa cu no, mi ta mucho grandi, no, mi ta malu, no, mi ta kico. No tin eigenlijk un excuse cu nos por bisa no, mi no por haci ehercicio. Semper tin algo cu nos por haci, hasta con tiki cu nos haciele. Anto pa e hendenan cu ta diabetico, mi a yegi tende nan bisa cu bo por djis cana por ehempel dies minuut, Bo ta kana bai dies minüt, despues bo ta bin bo kas bèk. Ta 20 minüt bo a kana sin ku bo sa ei. Òf bo ta kana sinku minüt, anto bo ta bin bo kas bèk. Dus no, ora nos tene ehersisio, nos no mester bai, ah, ta kon mi tin hasi, mi tin bai kana na unda, mi tin ku kiko, mi tin ku. No! Mas rustig, mas mihó bo ta bai na bo nivel. Anto un otro un tip mas ku mi por duna ta na kas kiko nos a yega hasi manera mi mama sa pone su su timer e ta kana gewoon den kas e ta pone su timer por ehempel sinku minuut e ta keda dal e ronchinan. Ami tabata hasi e kana den kura. Mi ta skohe por ehempel mi ta kana dos ronchi anto mi ta kana dos ronchi den mi kura. Dios tin diferente kos ku nos por hasi. Ok, anto pa finalisá mi ke bisa esaki, si bo no tin tempu sufisiente pa por bai kana òf praktiká un deporte, trata na subi i baha trapi na un velosidat di 30 pa 40 stap pa minüt. Anto si bo por hasi esaki durante dies minüt òf bo partié den dos, sinku minüt, sinku minüt. Ke men di si ègt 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 bo ta bisa bo no tin tempu, anto na bo kas bo tin un pida trapi òf un trei Sea subi, bo por subi ba, subi ba, esei tambe ta yuda, basta ku nos hasi un tiki ehersisio. Bon, dus esei tabata nos tep di awe nochi. Ken a keda kòrda maske ta un kos ku m'a bisa di tur e ratu ku m'a papia di ehersisio? Un pida, un frase so. Dal dos ròntji den kurá, aha. Mester hasi algu di ehersisio patras. Subi trapi baha, subi trapi baha. Subi trapi baha, subi trapi baha, ke ben di nos a keda kòrda algu tòg. Bo rumannan laga ku nos por kuida nos kurpa i hasi maske ta un tiki ehersisio ya nos por mantené nos kurpa fit. Rezando pa liberashon, viktoria kuminsá. Ora nos yama riba Señor, E ta kla pa skucha nos. Sigui resa, abo t'esun ku Cristo ta buska. Hasi orashon, esaki lo libra bo di pika. O keda na rudia, paso e bataya lo wòrdu gana. Masha pronto, viktoria lo bo tin. Sigui resa. Ora Daniel a kontra e leonnan pa motibu i adorashon, a parse ku N ta tin niun speransa mas pa loke tin ku eksperensia. Ora nos ta fiel n'e Kreador, orashonnan ta wòrdu skuchá. Apesar di riba e sirkunstansia, nos wowo ta riba Señor. Sigui resa, abo t'esun ku Kristu ta buska. Hasi orashon, esaki lo libra bo di piká. O keda na rudia, paso e bataya lo wòrdu gana. Masha pronto viktoria lo bo tin, sigui resa. Ora pregunta manda sin contesta, bo oracion ta parce en vano. Nan ta hasi un diferencia, nan ta hasi ningun cambio. Djis keda confia den Señor. konosé bo nesesidat. Bo orashon ta yegando shelu i e kontesta na kaminda. Sigui resa, abo ta esun ku Kristu ta buska. Hasi orashon, e lo libra bo di piká. O keda na rodia, paso e bataya lo wòrdu ganá. Masha pronto viktoria lo bo tin. No tin un mihó lugá pa bo adorá. Sigui resa. Famianan dediká na e mishon. Sigui resa. Famia Hobennan Camelia pa e bunita special aki cu nos por sigui reza mi rumannan. Na momentonan aki nos ta ban lanta para, nos ta ban canta nos himno tema. Nos ta corda ki e titulo ta bisa? Ke ta bisa? Mayordomo fiel. Laga nos lanta para nos ta bay canta esaki. Nos tur cantando. Ta un dushi noticia di sacude mi bida Bo ta mi Señor, Bo ta mi Señor Abo a forma mi i tambe stima mi, Bana mi tur kos, mayordomo mi ta. Mi kier ta un fiel mayordomo i nunka neglisha, Mi ke honra bo tur kaminda ku mi bai. I final na bo regreso ta un goso pa skucha. Si bo sirbidor fiel bo ta. Talento bo a duna mi, un tesoro precioso, mayordomo mi ta, mayordomo mi ta. Mi culpa como un telpal y tempu bo a duna mi, na bo Señor mi ta entrega tur cos. Mi kier ta un fiel mayordomo i nunca neglisha. Mi ke honra bo tur caminda cu mi bai. I final na bo regreso ta un goso pa scucha si bo sirbidor fiel bo ta. Siendo fiel riba poco. Siendo fiel riba poco lo mi confia bo cu hopi mas. Drenta den e goso di bo Señor. Mi kier ta un fiel mayordomo i nunca neglisha. Mi ke honra bo tur caminda cu mi bai. I final na bo regreso ta un goso pa scucha si bo sirbidor fiel bo ta. Mi kier ta un fiel mayordomo i nunca neglisha. Mi ke honra bo tur caminda cu mi bai. I final na bo regreso ta un goso pa scucha si bo sirbidor fiel bo ta. Si bo sirbidor fiel bo ta. Amen. Nos por sinta. Good night, everybody. I'm sure that somebody did not answer me tonight. Good night, Bon everybody. nochi tur hende. Let me see the hands of all those who are happy to be in the presence of the Laga mi Lord. wak man This esnan ku ta evening. felis di ta den presensia di Señor awe nochi. God is good Dios ta bon, and all the time. semper bai. How good is Bon God? Dios ta. It sounds as though some of you didn't have supper tonight. Ta parse ku nos no a kome awe nochi aki. So let's try that one more Nos time. purba un bia mas. Let's try that one more time. Nos God purba un is bia good mas. Dios ta bon, and all the time. semper bai. How good is God? Bon Dios ta. Put your hands together for Jesus Aplaudí tonight. Jesucristo awe nochi. God has been good to Dios us. ta bon ku nos. He has spared our El a lives spar nos bida. so that we can gather together tonight Ku nos por uni huntu to awe nochi praise His holy name. pa alabá su nòmber santu. Many would have liked to have this opportunity, Hopi ta lo tabata gusta pa tin e oportunidat uh, but aki, they are denied this privilege. pero nan no tin e privilegio aki. And because you and I are given this privilege, Pasobra abo ku ami a wòrdu duna e it is oportunidat enough aki, reason to praise God. What ta do you say? sufisiente motibu pa alabá Señor, no ta bèrdat? Amen. Amèn, Amen. amèn. And so, as we continue this week Nos ta sigui durante e siman aki of family in mission, di famianan dediká na mishon, stewardship emphasis, ku énfasis riba mayordomia, it is our desire ta nos deseo that each of us will experience God ku kada nos lo eksperensiá Dios in a more meaningful way. di un manera ku mas nifikashon. And so, as we continue to look at this important topic, Ora nos wak na tópiko importante aki, I know God is going to bless mi us. sa ku Dios lo bai bendishoná nos. We are going to experience revival. Nos lo eksperensiá revivamentu, We are going to experience transformation. nos lo eksperensiá transformashon. And we will be on fire for Nos lo Jesus ta na Christ. kandela pa Jesucristo. And we will take this message of a crucified and risen Savior Nos lo hiba e mensahe aki di un Salbador krusifiká i resusitá in all the world. den henter e mundu. And Jesus can come Anto Hesus por bini to take us to that place He has gone to pa prepare bai hiba for nos na e us. lugá ku el a bai prepará pa nos. Tonight we are going to be looking at the topic, Awe nos ta wak e tópiko the family altar. e altar familiar. And this message was prepared E mensahe a wòrdu prepará by Pastor Emerick Angela. pa Pastor Emerick Angela. And so this was prepared in for you in mind. E esaki a wòrdu prepará ku abo na mente. So I trust that as we go through this message tonight, Mi ta konfia manera nos ta pasa dor e mensahe aki awe nochi. we will understand how important the family altar Nos is. lo komprondé kon importante altar familiar ta. And so if we are not having family worship, Si nos tin adorashon den famia, it is a good time for us to start having family ta un worship. bon tempu pa nos kuminsá hasi adorashon den famia. Or if we used to have family worship, Si nos tabata tin adorashon den we will famia, rebuild the family altar. nos lo edifiká e altar familiar di nobo. And so let us pray as we open Nos hasi the, orashon, ma nos ta habri begin the word of God tonight. palabra di Dios awe nochi. Father, bless us Tata bendishoná nos. as we open your word tonight. Nos ta habri bo palabra awe nochi. We acknowledge your Nos ta presence. rekonosé bo presensia. We ask for your Holy Spirit Nos ta guidance. pidi guiansa di bo Spiritu Santu. We ask that you will be with us tonight Nos ta pidi pa bo ta ku nos awe nochi. and speak to us in a personal way. Papia ku nos di un manera personal. In Jesus' name, Nos ta pidi den nòmber di Hesus. amen. Amèn. Amèn. Our text for meditation tonight Nos teksto di meditashon awe nochi, is taken from Jude. God says, Palabra di Dios ta bisa. And these words I commanded you today E palabranan aki mi ta ordená bo awe, shall be in your heart. mester ta riba bo kurason. You shall teach them diligently to your children Siña nan ku tur diligensia na boso and yunan. shall talk of them when you sit down in your I papia di nan house ora bo ta sinta, and when you walk by the way ora bo ta kana riba kaminda, and when you lie down ora bo ta bai drumi, and when you rise up. i ora bo lanta. And so God gives this specific instruction Dios a duna e instrukshon spesífiko that the aki children of Israel ku e yunan di Israel shall teach their children lo siña nan yunan the way of the e Lord. kaminda di Señor. They should teach their children diligently. Nan mester siña nan yunan diligentemente. They shall, they shall teach their children diligent, diligently. Nan lo siña nan yunan diligentemente. And so that they can hear the word of Nan God. por skucha palabra di Dios. And so, ladies and gentlemen, this precedent has been set E esaki a wòrdu poné in the Bible for us to follow. El a wòrdu poné den Beibel pa nos por siguié. And so you need to understand tonight, ladies and Bo mester gentlemen, komprendé awe nochi, damas i kabayeros. there is something significant about the family altar. Tin kos masha ku hopi nifikashon tokante e altar di famia. And it is important that we have our family Ta altar. importante pa nos tin altar di famia. Once there was upon a time Un biaha, in a small cottage village, den un bisindario chikitu, there was a sturdy lighthouse tabatin un faro. that stood tall upon the cliff of the rock. Tabata pará riba un baranka. This lighthouse was just a beacon. E faro aki tabata un. It was not just a beacon of light for the sailors. No ta, e tabata, e no djis tabata un lus pa e e nabegantenan. To navigate the dangerous waters at night. Pa pasa dor di awanan peligroso anochi. It was a symbol of hope for the entire Tabata un village. símbolo di speransa pa henter e bario. One stormy night, Un anochi ku tabatin tormento. A fierce tempest swept through the area. Un tempestat fuerte a pasa dor di e área ei. Crushing waves against the shore. I olanan tabata dal kontra na kantu. And darkness covered the village. I tabatin skuridat den henter e bario. And the people were filled with fear. E nan tabatin yen di miedu. They were unsure as to what to do. Nan no tabata sigur kiko nan mester hasi. And so they gathered in the community hall. Nan a bini huntu. Seeking comfort and safety. Buskando konsuelo i siguridat. From the raging storm. For di e tormenta. As they gathered there together. Ora nan a uni nan huntu. An elderly, an elderly woman named Mrs. Thompson. Un señora grandi yamá señora Thompson. She stood up for a moment. El a lanta para un momento. Gathered her thoughts together. A pone su pensamentunan huntu. And she spoke to the people. El a papia na e hendenan. That gathered in the lighthouse for safety. Ku a uni huntu pa siguridat. She said to the people gathered there. El a bisa na esnan ku tabata reuní einan. We too must find our, our, our safety through the storm. Nos tambe mester haña nos siguridat dor di e tormenta. We can light our own beacon. Nos por sende nos mes un faro. In the dark by coming together and pray and worship. Den skuridat dor di bini huntu adorá i hasi orashon. Let's share our thoughts. Nos kompartí e pensamentunan. Sing songs of praise. Kanta kantikanan di alabansa. Read stories of hope. Lesa historianan di speransa. And so inspired by Mrs. Thompson. Inspirá dor di señora Thompson. The villagers joined together in worship. Tur nan a reuní huntu den adorashon. They sang songs about courage and love. Nan a kanta kantikanan di kurashi i amor. They shared stories of the past storms they had overcome. Nan a papia historianan di e tormentonan di pasado ku nan a vense. They prayed for safety and strength. Nan a hasi orashon pa nan tin sigur i tambe pa nan por tin forsa. And as they worshiped together, Nan tabata adorá huntu. The storm was outside continuing to be raging. E tormento pafó tabata bati duru. But inside a warm glow of peace overwhelmed them. Pero paden nan tabatin un kalor i pas. The next morning, ladies and gentlemen, E siguiente mainta, damas i kabayeros. As the sun rose and the storm cleared, Manera solo a sali i e tormenta a pasa. The villagers emerged from the hall. E hendenan a sali for di kaminda nan tabata ta. To find the lighthouse still standing strong on the cliff. Hañando e faro pará am fuerte riba e baranka. They realized their worship. Nan a realisá ku nan adorashon. Had united them. A uni nan. Providing strength and courage to face the whatever challenges they were going Proveendo through. forsa i kurashi pa kualke desafio ku nan mester a enfrentá. From that day onward, For di dia en adelante, the villagers made it a tradition tur hende den bario a hasi un tradishon to gather for family worship each week. pa tur siman reuní huntu komo adorashon den famia. Just as they just as they had that stormy night, Meskos ku nan tabatin den anochi di tormento ei. They learned that worshiping together Nan a siña ku adorá huntu not only strengthened their faith, no solamente a fortalesé nan fe, but brought families together pero tambe a trese famianan huntu. Closer as never before. Mas serka ku nunka promé. So you need to understand, ladies and Bo tin gentlemen, ku komprondé anto, damas i kabayeros. Family worship brings the family together. Adorashon di famia ta trese famianan huntu. Family, family worship serve as a, a glue E ta manera un lijm. that holds the family together. Ku ta tene famia huntu. For we are told the family that prays together Pasobra nos sa ku famia ku ta resa huntu, stays together. ta keda huntu. So if you are not having family worship Si in your bo no tin home, adorashon den famia, den boso hogarnan, you need to start having family worship. bo tin ku kuminsá tin adorashon den famia. Especially if you have little children. Spesialmente si bo tin muchanan chikitu. You need to have family worship Bo mester adorashon den famia. so they will know, learn to how to worship God within the family circle. Asina nan ta siña kon pa adorá Dios den e sírkulo di famia. And so the Bible has a lot of arguments Beibel tin hopi argumentonan for family worship. pa adorashon den famia. Here are several Bible passages Tin diferente pasashinan di Beibel that speaks to family worship. ku ta papia tokante adorashon den famia. The scripture we just read Loke nos a kaba lesa awor ei, and says, These words which I command you e ta today bisa e palabranan aki ku mi ta manda bo awe, shall be in your heart. lo ta den boso kurason, You shall teach them diligently to your children. Bo siña diligentemente na boso You yunan. shall talk when you sit down in your Lo bo house, siña ora bo sinta den bo kas, when you walk by the way, ora bo kana riba kaminda, when you lie down, ora bo drumi and when you rise i up. ora bo lanta. The Bible says in Deuteronomy chapter, Joshua chapter 24, Beibel ta bisa den Josué kapítulo 24, but as for me and my Pero pa house, ami i mi kas, we will serve the Lord. nos lo sirbi Señor. Joshua declare, Josué a deklará, he says he don't know about Mi you, no sa di abo, but for me and my pero pa house, ami i mi kas, we will serve. nos lo sirbi Señor. This was an experience that Joshua had Esaki ta eksperensia ku Josué tabatin. when the children of Israel were apostatizing. Ora ku e yunan di Israel tabata And Joshua apostasiá. was calling together a revival. Josué tabata yama huntu He was revivamentu. calling the people back to E God. tabata yama hende pa bin bèk serka Dios. He was accounting to them the promises of E God. tabata bisando e promesanan di Dios, He was recounting the blessings of God. pasando riba e bendishonnan di He Dios. says in Joshua chapter 24 E ta bisa den Josué kapítulo 24, and verse 13, versíkulo 13, he is recounting what God has done for them. e ta bisa loke Dios a hasi pa nan. God says, I have given you a land Mi a duna boso un tera for which you did not ku labor, boso no a kultivá, and cities which you built not. statnan ku boso no a traha, Ye dwell in them, i boso a biba den nan, and vineyards i kunukunan, and olive yards i di wendrùif, which you plant not, kual boso no a planta, you did eat. bo a kome for di nan. Verse 14 says, Versíkulo 14 ta bisa, Now therefore fear the Lord P'esei anto teme Señor and serve him in sincerity i and sirbié truth, ku sinseridat i bèrdat. and put away the gods Pone un banda e diosnan which your father served on the other side of the ku flood boso tatanan a sirbi na otro banda di and in riu, Egypt, na Egipto, and serve ye the Lord. i boso sirbi Señor. Verse 15 says, Versíkulo 15 ta bisa, But if it seems evil unto you to serve the Lord, Pero si ta desagradabel den boso bista pa sirbi choose Señor, you this day whom you will skohe serve. pa boso mes awe ken boso lo sirbi. Whether it be the gods on the other side Sea ta e diosnan ku boso tata a sirbi na otro banda, of the flood which your father worshipped, kual boso tata a sirbi na otro banda, or the gods of the Amorites, òf e diosnan di Amori, Amoritanan, in whose land ye dwell. den kual tera boso ta biba. But as for me and my Pero pa house, ami i mi kas, but as for me and my pa ami house, i mi kas, we will serve the nos lo Lord. sirbi Señor. Verse 16 says, And the people Versíkulo answered and 16 ta said, bisa, Hende a kontestá i a bisa, God forbid that we should forsake the Lord Leu sea di nos di bandoná Señor and serve other pa sirbi gods. otro diosnan. Verse 17 says, For the 17 Lord ta our bisa, God, Pasobra Señor nos Dios, it is He that brought us up and our fathers Esun ku a saka nos i nos tatanan out of the land of Egypt, for di tera di Egipto, from the house of bondage, for di kas di sklabitut, and which did those great signs in our i sight, ku a hasi señalnan grandi aki den nos and bista, preserved us all the way i a preservá nos durante henter e wherein kaminda, we went. kaminda nos a pasa. And among all the people I den tur e pueblonan, through whom thou whom we possess. meimei di kual nos a pasa. And the Lord drove them from before us, I Señor a kita nan for di nos dilanti, all the people, tur e pueblo, even the hasta Amorites, e amoreonan, whose land we dwell in. ku tabata biba den e tera. Therefore we will serve the Lord, Nos tambe lo sirbi Señor, for he is our God. pasobra e ta nos Dios. I don't know about you Mi no sa tonight. di abo awe nochi. I don't know if God is your God, No sa si Dios ta bo Dios, but understand tonight, pero komprondé awe nochi. He is my E ta God, mi Dios. and I have purpose in my heart I m'a proponé den mi that kurason for me and my pa house, ami i mi kas, that we will serve the nos Lord. lo sirbi Señor. If God be God tonight, Si Dios ta Dios awe nochi, then serve Him. sirbié. If God is your God, Si Dios ta bo then Dios, serve Him tonight. anto sirbié awe nochi. You need to understand as we talk about the family altar. Bo tin ku komprondé nos papia tokante altar familiar. Each family needs to know tonight Kada famia mester sa awe nochi that the family altar must be rebuilt. ku e altar familiar mester wòrdu reedifiká. If the family altar is broken down, Si e altar familiar ta kibrá, the time has come for the family altar to be rebuilt. tempu a yega pa nos reedifiká e altar familiar. Because we will understand Pasobra nos mester komprondé from the Word of God ku e palabra di Dios, when we train our children ora nos train nos muchanan, in the way they shall go, e kaminda ku nan mester bai, when they are old, they will not depart from ora it. nan bira grandi, nan lo no apartá for And di so dje. that is why tonight, ladies and gentlemen, P'esei awe nochi, damas i we need kabayeros, to rebuild the altar. nos mester reedifiká altarnan. A lot of you have children Hopi di boso tin yunan and they have walked away from i God. nan a bai for di Dios. Could it be, ladies and gentlemen, Por ta, damas i it is kabayeros, because the family altar ta paso pa motibu di e altar It's di broken famia ta down. kibrá? And so we need to intercede for our Nos children. mester intersedé pa nos yunan. We need to uplift them before Nos God. mester lanta nan dilanti Dios. We need to talk to God about our family issues. Nos mester papia ku Dios tokante We nos need to problemanan talk den to God famia. about our family problems. E problemanan ku nos tin den famia. Oh, the song says, E kantika ta bisa oh, what needless pains we bear, ki doló karga pisá nos ta karga. all because we do not carry Tur kos pasobra nos no ta hiba everything to God in tur kos prayer. na Dios den orashon. In Bible times, Den tempunan di Beibel, altar plays a significant part altar tabata tin un parti signifikativo in the lives of the patriarchs. den bida di e patriarkanan. Everywhere they go, Unda ku nan bai, they erected altars nan tabata pone altarnan, in acknowledgement of God rekonosiendo Dios and His i blessings su bendishonnan and His leadings in their lives. i su guiansa den nan bida. Altars were special Altarnan tabata spesial to the patriarchs and the prophets. pa e patriarka i profetanan. They built altars Nan tabata traha altarnan as a memorial komo memorial for the blessings of God in their lives. pa e bendishonnan ku Dios a duna den nan bida. Noah, after he left the ark, Ora ku Noe a sali for di den e arka, he built an altar el a traha un altar in praise to God alabando Dios for having preserved his life pasobra el a spar su bida and the life of his family members. bida di su famia. Abraham, Abraham, he was accustomed building altars e tabatin for God. kustumber di traha altarnan pa Dios. God has miraculously delivered Abraham Dios a liberá Abraham time and milagrosamente time and again. bes tras bes. And Abraham erected altars I Abraham tabata lanta altarnan as a sign of God's blessings komo un señal di bendishon di Dios in his life. den su bida. When he went to Shechem, Ora el a bai Shakim, he erected altars. el a lanta altar einan. And when he went to Bethel, El a bai Betel, he erected el a lanta altars. altar. When he went to Hebron, El a bai Hebron, he erected el a altars. lanta altar. Because God, all of these altars Pasobra tur e altarnan aki mark significant life stones. ta pone piedranan In signifikante the den life su of bida, Abraham. den e bida di Abraham. Jacob, as a result, Komo resultado, Jacob, as he traversed Canaan, manera e tabata bai Canaan, he also built altars e tambe a traha altarnan as a memorial komo memorial for God's dealing in his life. kon Dios a deal den su bida. When he fled from his father's and his mother's house, Ora el a bai for di kas di su mama i su tata, after he stole the birthright, despues ku el a hòrta e primogenitura, he erected an altar. el a traha un altar. After the ladder connected heaven and earth, Despues ku e trapi a konektá shelu i and he tera, saw angels of God ascending el a and mira descending, angelnan di shelu subi baha. he said, I have seen the Lord El a bisa, Mi a mira Señor face to face. kara kara. So every juncture of the patriarch's life, I kada paso di e bida di e patriarkanan, altars played special part altarnan tabata hunga un parti spesial in their experience. den nan eksperensia. I want to ask you tonight, ladies and Mi ke gentlemen, puntra bo awe nochi, damas i has kabayeros. God done anything for your family? Dios no a hasi nada pa bo famia? Has God been blessing your family? Dios no tabata bendishonando bo famia? Has God done anything for your family lately? Dios no a hasi nada pa bo famia And últimamente? do you have an altar Bo tin un altar to commemorate God's blessing to you? pa konmemorá e bendishonnan ku Dios And a your duna abo, family. abo i bo famia? Just as these altars Meskos ku altarnan aki played special role in the lives of the tabatin patriarchs, un ròl spesial den bida di e patriarkanan, altars need to play altar tambe mester tin un ròl spesial special role in our family. den nos famianan tambe. And so we need to rebuild the family Nos altar. mester reedifiká altar familiar. Understand tonight, ladies and gentlemen, Komprendé awe nochi, damas i kabayeros, altars, altarnan, they are significant. nan tin nifikashon. Not only altars reminds us of God's blessings, No solamente altar ta rekordá nos di e bendishonnan di at Dios, the altar, ladies and gentlemen, na altar, damas i we kabayeros, can bring all our cares nos por tene nos preokupashonnan and lay them at the feet of i Jesus. pone nan na pia di Hesus. We can cast all our problems Nos por pone tur nos problemanan on the shoulder of riba e Jesus skouder di Hesus, because he cares for pasobra e us. ta preokupá pa nos. He is a friend E ta un amigu that sticketh closer than a ku brother. ta keda mas serka ku un He is ruman. our high priest E ta nos sumo that is saserdote touched with the feelings of our infirmities. ku tin ku ta toká ku e ku nos enfermedatnan. Everything you and I go through tonight, Kada kos ku abo ku ami pasa dor di Jesus anochi, takes note of it. Señor ta nota esaki. And at the family altar, I na altar di famia, we can lay them at Jesus' nos feet. pone nan na pia di Hesus. So tonight, Awe nochi, the family altar e altar di famia needs to be rebuilt. mester wòrdu reedifiká. We need to rebuild the family altar. Nos mester reedifiká e altar di famia. And so there are texts in the New Test. There are texts in the New Tin Testament tekstnan tambe den Tèstamènt Nobo that also alluded to the family altar. ku ta papia tokante altar di famia. Ephesians chapter 6 and verse 4. Efesonan kapítulo 6 versíkulo 4. Say, Father, do not provoke your children to wrath, Tatanan, no provoká boso yunan na rabia. but bring them up in the training and admonition of the Lord. Ma lanta nan den disiplina i instrukshon di Señor. Colossians 3:16 says, Kolosensenan 3, 16 ta Let the word bisa, of Christ dwell in you richly, Laga e palabra di Dios biba den bo in all rikamente, wisdom, den tur sabiduria, teaching and admonishing one another siñando i spièrtando otro in psalms and hymns and spiritual den salmo songs, i himno i kantikanan spiritual, singing with grace. kantando ku In your gradisimentu heart to the den boso Lord. kurason na Señor. So these encouraging teachings E siñansanan di enkurashamentu aki help us, ladies and ta gentlemen, yuda nos, damas i kabayeros, to focus on how essential pa focus kon esensial the family altar e altar is. familiar ta. These are some proven facts Tin algun echonan aki about the family worship. tokante adorashon den famia. The family worship is vital practice for the family E um, adorashon den famia ta un práktika vital pa e famianan. who wishes to grow together in faith Ku ke krese huntu den fe and deepen their spiritual lives. i hasi nan bida spiritual mas profundo. Here is an overview of why Aki tin pakiko the result on family worship. e resultado di um, adorashon familiar. Family worship provides Um, adorashon den famia ta proveé spiritual growth. kresementu spiritual. Family worship helps nurture the spiritual development E ta yuda e desaroyo spiritual of every family member, di kada miembro di famia. fostering a deeper understanding Pa nos por komprondé mas profundo of faith and Bible principles. e fe i e prinsipionan bíbliko. Family worship tonight Adorashon den famia awe nochi provides a unity and a bonding ta pone unidat i ku nos ta bond huntu for family members. pa miembronan di famia. When they engage in worshiping together, Ora nan bai huntu adorando huntu, this strengthens family bonds. e famia ta yega mas serka di otro. It creates an environment of love, E ta krea un ambiente di amor, support, and togetherness di sosten i nos ta huntu. as everyone share their faith journey. Manera kada un ta kompartí nan You know, when the jornada di family fe. gathers together Pasobra ora e famia uni huntu for morning and evening worship, pa adorashon mainta i anochi, especially in the evening, spesialmente anochi, and when you relate your stories during the day, ora bo konta loke a pasa ku bo durante dia, you tell of God's goodness to you during the day. bo ta papia di e bondat di Dios ku bo ta ke ta tin ku bo durante dia, You tell how God comes through for you. bo ta mira, bo ta konta kon Dios a sali para You may pa be bo. having a difficult day, Por ta bo ta tin un dia difísil, but when God came through for you, ora ku Dios a zòrg pa bo, you can now tell the family bo por bisa e famia how God, how good God has been to kon you. bon Dios ta ta ku bo. How he had taken care of business for you Kon today. el a zorg pa kosnan pa bo. And as you give your testimony Manera bo ta duna bo testimonio. of how God has been good to you, Kon bon Dios ta pa bo. it is time for the family to come together Ta momento pa famia bini huntu. and give God praise and thanks Duna Dios alabansa i for gradisimentu. having taken care of that family. Ku el a member. kuida pa e famia ei. Family worship also, ladies and Adorashon di gentlemen, famia tambe, damas i kabayeronan. sets the foundation Ta pone fundeshi to provide a strong spiritual life, pa tin un bida spiritual fuerte. Especially for our children. Spesialmente pa nos muchanan. There is where they learn about God. Ta einan nan ta siña tokante di Dios. When you share those testimonies Ora bo kompartí testimonionan ei. Of God answered prayers, Kon Dios a kontestá bo orashonnan. And especially as a family, Spesialmente komo famia. When you pray for something that you would like God to do for you, Ora bo hasi orashon pa algu ku bo ke pa Dios hasi pa bo. When you put that on your prayer list, Ora bo pone esei riba bo lista di orashon. And you pray together as a family I bo hasi orashon huntu komo famia. For God's intervention in the situation, Pa Dios intervení den e situashon ei. And God comes through for the family, I Dios hasi esaki pa e famia. The children has first-hand information E muchanan tin informashon na primera mano. Of a God who cares and answers prayer. Ku un Dios ku ta kuida i ta kontestá orashon. So even in their little lives, Asta den nan bidanan chikitu. They too can learn to trust God. Nan tambe por siña pa konfia Dios. When they go through difficult Ora nan ta situations. pasa den situashonnan difísil. And so it is right there in that family circle. Ta einan den sírkulo familiar ei. Our children learn about God. Nos nos muchanan ta siña tokante di It is Dios. Right there in the family circle. Ta einan den sírkulo familiar. Our children learn how to trust in God. Nan ta siña kon pa konfia den Dios. It is right there in the family circle. Ta einan den sírkulo familiar. Our children learn to experience God. Nos muchanan ta siña pa eksperensiá Dios. When they are going through tough kinds and challenging situations, Ora nan ta bai dor di situashonnan desafiante. They can put their trust in God. Nan por pone nan konfiansa den Dios. Like Daniel and the Shadrach, Meshach, and Abednego. Meskos ku Daniel, Shadrach, Meshach i Abednego. They were accustomed having family worship. Nan tabatin kustumber di tin adorashon den famia. They learned about God in their families. Nan a siña tokante Dios den nan famianan. And even though they were slaves in a foreign land, Maske nan tabata katibu den un tera leu. What they learned in their family worship, Loke ku nan a siña den adorashon den famia. They can now put into practice. Awor nan por pone den práktika. When they were given the food of the king, Ora nan a wòrdu duná kuminda di rei. They purpose in their hearts Nan a proponé den nan kurason. Not to defile themselves with the king's meat. Pa no kontaminá nan mes ku kuminda di rei. And with the portion of drink, and with the portion of his drink. I loke e ta bebe. And even with Joseph, Asta ora José. He learned about God El a siña tokante di Dios. At the family altar. Na altar di famia. And when he was sold into Egypt, Ora el a wòrdu bendé na Egipto. He stood his ground. El a para firme. He believed in God. El a kere den Dios. Because his father taught him about Su God. tata a siñ'é tokante di The Dios. God of the heavens and the earth. E tata di shelu i tera. The God who sits high and looks down low. E Dios ku ta sinta haltu The i ta God mira who is abou. Concerned about the affairs of his children. E Dios ku ta preokupá ku asuntunan di The su God who yunan. has promised never to leave us nor forsake E us. Dios ku a primintí ku nunka lo e bandoná The nos. God who has promised to be with us even until the end. E Dios ku a primintí ku ta ku nos te na fin di He mundu. learned about this God El a siña tokante Dios aki. At the family altar. Na altar di famia. And so when the situation arises Ora ku e situashon presentá. For him to trust in this God, Konfia den su Dios. He learned about this God. El a siña di e Dios And so aki. now he was able to trust this God. Awor e por a konfia Dios. That when he was tempted to lie with Potiphar's wife, Ora ku el a wòrdu tentá dor di kasá di Potifar. He says, "How can I do this great wickedness El a bisa kon mi por hasi e maldat grandi aki And sinned against God?" I peka kontra Dios. You need to understand, ladies and Bo tin gentlemen. ku komprondé, damas i kabayeros. He could have chosen the easy way. E por a skohe kaminda fásil. But he learned to make God his trust and stay. El a pone, el a disidí di He konfia learned den it's Dios. So sweet to trust in Ta asina Jesus. dushi pa konfia den Hesus. Just to take him at his word. Tum'é na su palabra. Just to rest upon his promise. Pa keda den su promesanan. Just to know, thus said the Lord. Ku ta asina Señor a bisa. Jesus, Jesus, how I trust him. Hesus, Hesus, kon mi ta Oh, how I konfia bo. learned to trust him Kon more. mi a siña pa konfia bo And mas. so you need to understand, ladies and Tin ku gentlemen, komprondé, damas i kabayeros, the family word altar is important e altar di familiar ta importante for the upbringing of our children. pa kon nos ta lanta nos The yunan. family altar also E altar familiar tambe provided strong support for the family. ta un sosten fuerte pa e famia. And so we need to rebuild Nos mester reedifiká the family altar. altar familiar. It creates a, a, a worshipful atmosphere for the home. E ta krea un atmósfera di adorashon den e hogarnan. When the family members are not seeing eye to eye, Ora ku e fam e miembronan di famia no ta bon ku otro, it forms an environment where you can reconnect, reconcile, e ta pone un ambiente kaminda nos por rekonsiliá ku otro. because you are coming in the presence of God. Pasobra bo ta bini den presensia di Dios. And when you come in the presence of God, Ora bo bini den presensia di Dios, there must be no dissension. nos no mester tin problema ku When we otro. come in the presence of God, Ora nos bini den presensia di Dios, we must be united. nos mester ta uní. For united we stand, Pasobra uní nos ta para, and divided we pero fall. dividí nos ta kai. And so, ladies and gentlemen, Asina, damas i kabayeros, here are some suggestions aki tin algun sugerensianan for us to have good family worship. pa nos tin bon adorashon den famia. We need to create specific area Nos mester tin un área spesífiko in the house den kas, where we choose to dedicate for the worshiping of God. kaminda nos ta dediká pa einan nos ta bai adorá Dios. It can be in the corner of a room, E por ta den un huki di un kamber, somewhere special un kaminda spesial, where you can meet with God kaminda bo por topa ku Dios and commune as friend with friend. i papia manera ta amigu ku amigu. And so you need to have a set schedule Bo mester tin un schedule poné when the family can come together ki ora e famia ta bini huntu and worship God i adorá Dios. before you start the day. Promé ku bo kuminsá dia, The family should come together e famia mester bini huntu and worship God. i adorá Dios. And when the day ends, I na final di dia, before you retire to bed, promé ku bo bai drumi, the family should gather together again e famia mester uni huntu atrobe. and thank God for the blessings of the day. Gradisí Dios pa e bendishonnan di e dia ei. You can use, utilize songs, Bo por usa kantikanan, music, músika, as you come together manera and bo ta worship. bini huntu i adorá. You can use contemporary music. Músikanan kontemporáneo. You can use hymns Him, himnonan. as you sing praises to God. Manera bo ta kanta alabansa na Dios. I like to sing hymns. Ami gusta kanta himnonan. We gather together Nos ta reuní huntu to ask the Lord's blessing. pa pidi bendishon di Señor. He chasten and hasten His will to make known. Pa hasi su boluntat konosí. We can sing, Come Christians. Nos por bisa, nos por kanta Join bin to sing. kristiannan. Hallelujah, amen. Aleluya na tur hende. We can sing, Nos por Come. kanta bini, Now is the time to worship. ta ora pa adorá. Come. Bini, Now is the time to praise the Lord. ta ora pa alabá And so Señor. you need to be you need to be innovative Bo mester wòrdu elevá. as you worship God. Manera bo ta adorá Dios. Your worship need not be monotonous. E no mester ta monótono laf. Your worship need not be boring. E no mester ta laf. You need to make it exciting Bo mester hasié kontentu, so that alegre. the family would want to come together Asina ku e famia lo ke bini and huntu. worship God when it's time for worship. I adorá Dios ora ta momentu pa adorá. More so, you need to read the scripture. Bo mester lesa skritura. You need to recount the blessings of God. Bo mester papia di e bendishonnan di Dios. You need to read the scripture Bo mester lesa skritura. for they testify of God. Pasobra nan ta testifiká di Dios. They tell us of what God promised to do for us. E ta e ta bisa nos kiko Dios a primintí ku And lo when we hasi read pa the nos. scripture, Ora nos lesa skritura, It strengthens our faith. e ta fortalesé nos fe. It strengthens our family's faith. E ta fortalesé fe di nos famia. It also, at the family worship, Tambe na adorashon di famia, we need to engage in prayer. nos mester tin orashon. And we need to count our blessings. Nos mester konta nos bendishonnan. All that God would have done for us. Tur loke Dios a hasi pa nos. We need to have a prayer list. Nos mester tin un lista di orashon. And we tick off when God has answered our prayers. Ora Dios a mar, nos ta marka ora Dios a kontestá nos orashonnan. So our children Asina ku nos yunan can have a track record por tin un registro of a God who intervenes di un Dios ku ta intervení on behalf of the family. na fabor di e famia. And at the family altar, Na altar di famia, it provides an atmosphere Ta proveé un atmósfera for us to be grateful pa nos ta gradisido for what God has been doing pa loke Dios ta hasiendo in the life of our family den members. bida di nos miembronan di famia. And so, ladies and gentlemen, Asina, damas i kabayeros, the family altar is important. e altar di famia ta importante. I told you yesterday, M'a bisa bo ayera, a family in mission, un famia den mishon, in order for we to take this mission pa nos por hiba e mishon aki to a dying world, na un mundu ku ta muriendo, the family unit has to be strong. e unidat di famia mester ta fuerte. And if the family unit is strong, Si e unidat di famia ta fuerte, our church will be strong, nos iglesia lo ta fuerte, our communities will be nos strong, komunidat lo ta fuerte, and the world over will be strong. i henter e mundu lo ta fuerte. The devil knows Diabel sa that if we have strong ku families, si nos tin famianan fuerte, we will have strong communities. nos lo tin komunidat fuerte tambe. But if we have broken homes, Pero si nos tin kasnan kibrá, we'll have broken nos tin communities. komunidatnan kibrá. And so he doesn't want the family E no ke pa e famia to come together in worship bini huntu den adorashon and learning of God. i siña di Dios. And so, ladies and gentlemen, Asina, damas i kabayeros, we need to know nos mester sa the family that prays together e famia ku ta hasi orashon huntu stays together. ta keda huntu tambe. And I know you want your family to stay together. I mi sa ku bo ke pa bo famia keda I know you huntu. want your family to be a strong family. Mi sa ku bo ke pa bo famia ta un famia And so, fuerte. ladies and gentlemen, Asina, damas i kabayeros, if the family altar is broken down, si e altar di familiar ta kibrá, you need to rebuild the family bo altar. tin ku reedifiká e altar familiar. And you know from the lives of the children of Israel, Siña esaki for di e yunan di Israel. when they were led into captivity, Ora nan a wòrdu hibá den koutiverio, the altar of God was broken down. e altar di Dios a wòrdu kibrá. And the first thing in order for them to experience revival E promé kos pa nan eksperensiá and revivamentu reformation, i reforma, they had to rebuild the altar. nan mester a reedifiká e altar. And I'm saying to us tonight, ladies and Mi ta bisa gentlemen, nos awe nochi, damas i if kabayeros, our altar is broken si nos down, altarnan ta kibrá, we need to rebuild the nos altar mester reedifiká e altar so that aki. we can experience God afresh in our Ku nos por families. eksperensiá Dios di nobo, fresku den nos We famia. can experience God anew. Nos por eksperensiá Dios di nobo. And so tonight, Awe nochi, as we bring this message to a ora close, nos ta serando, I want us to understand mi tonight ke pa nos komprondé awe nochi. by implementing these practices, Dor di implementá e práktikanan aki, families can create a worshipful atmosphere famianan por krea un atmósfera di adorashon that nurtures the spiritual growth ku ta nutri e kresementu spiritual and foster stronger bonds, i pa nos ta mas uní ku otro, inviting the presence of God invitando e presensia di Dios in the family. den e famia. Tonight, I want to make a special call. Mi ke hasi un yamada spesial awe nochi. I want to call you to the altar of God Mi ke yama bo na altar di Dios as a symbol Como- that you will rebuild your family altar. komo un símbolo ku abo lo reedifiká bo altar I familiar. want to call you to the altar of God tonight. Mi ke yama bo na altar di Dios awe nochi That you will, as a symbol, komo un símbolo that you will continue the family altar. ku lo bo sigui ku e altar familiar. And if you are saying tonight, by the grace of God, I si bo ta bisa awe nochi, pa e grasia di Dios, I will continue the family altar. lo mi sigui ku e altar familiar. If you are accustomed worshiping at the family, Si bo tin kustumber di adorá komo famia. or if you are not having family worship Òf si bo no tin adorashon den famia, and you would like to start family si worship, bo ke kuminsá ku adorashon den I famia, invite you to stand. mi ta invitá bo pa lanta para. If you are having family worship Si bo tin adorashon den famia, and you would like to continue your family i bo worship, ke sigui hasi esaki, I invite you to stand. mi ta invitá bo tambe pa lanta para. Because at the family altar, Pasobra na altar di famia, there is where we commune with God ta einan nos ta komuniká ku Dios as friend with friend. komo manera amigu ku amigu. And so I invite you to come to the altar tonight Mi ta invitá bo pa bini na altar awe nochi as a symbol komo símbolo that you will establish this family altar ku lo bo establesé e altar familiar, and you will keep it going lo bo lag'é sigui bai, so that your families can be blessed by God. asina ku bo famia lo wòrdu bendishoná dor di Dios. If that is your desire Si ta bo tonight, deseo esei ta awe nochi, I invite you to come to the altar mi ta invitá bo pa bini na altar. as we sing this song. Nos ta kanta e kantika aki. Mi ke sumi. Nos Tata, nos Dios amoroso and eternal Father, i Tata eterno, we are thankful tonight nos ta gradesido awe nochi for the reminder of the family altar. ku bo a rekordá nos di altar familiar. Oh God, families are important to us. Tata, famianan ta importante pa nos. They provide comfort Nan ta proveé konsuelo and love i amor and support. i sosten. When our family members are hurting, we hurt. Ora ku nos miembronan di famia tin doló, nos tambe tin doló. And so tonight we want our families to be happy families. Awe nochi nos ke pa nos famia ta famianan felis. We want our families to be united together in love. Nos ke pa nos famianan ta uní den amor. And we are thankful tonight for the reminder I nos ta kontentu awe nochi ku bo a rekordá nos that the family that prays together ku e famia ku ta hasi orashon huntu stays together. ta keda huntu tambe. We have all come to this altar tonight Nos tur a bini altar aki awe nochi saying we want to continue the family altar. bisa ku nos ke sigui ku e altar familiar. We want to build our family altar strong Nos ke hasi nos altar familiar fuerte. so that our families can be strong So families. nos famianan por ta famianan fuerte. So and our churches can be strong Nos churches. iglesianan por ta iglesianan fuerte. And our communities can be strong Nos communities. komunidatnan por ta komunidat fuerte. All because of the family altar. Tur pa motibu di altar familiar. Bless each family represented here tonight. Bendishoná kada famia representá aki na awe nochi. We ask, oh God, that you will meet each family at their point in need. Nos ta pidi bo pa bo topa kada famia kaminda nan tin nesesidat. And grant them the special blessing they're seeking tonight. I duna es e bendishon spesial ku nan ta buskando awe nochi. Whatever challenge they may be having in their families, Kalke desafio ku nan tin den nan famia, whatever the problem may be, kiko ku e problema por ta, we pray that you solve their problems tonight. nos ta hasi orashon pa bo resolvé nan problema awe nochi. Whether it be sickness, Sea ta malesa, whether it be finance, finansiero, whether it be family problem, whatever it problema di is, famia, kiko ku e ta, Señor. whether it be with the children, Sea ta ku e muchanan, we commit the families to you tonight. nos ta hinka e famianan den bo man awe nochi. And we ask you tonight by the name in the name of God, Nos ta pidi bo awe Jesus, nochi den nòmber di Hesus. that you meet each family at their point in need Topa kada famia kaminda nan tin nesesidat. and grant them that special blessing they're seeking I tonight. duna nan e bendishon spesial ku nan ta buskando awe nochi. Grant each family deliverance Duna kada famia liberashon over their situation. riba nan situashon. Grant them victory Duna nan viktoria in the name of den Jesus. nòmber di Hesus. Do for each family tonight Hasi pa kada famia awe nochi what they are unable to do for loke ku themselves. nan mes no por hasi pa nan mes. In Jesus' name we pray. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. And amen. God bless you. Dios bendishoná bo. Hermano, nos ta Dios danki pa e predicador su mensahe na cada alma awe nochi. Nos ta motiva tur ruman cu te awe pa ta presente mañana trobe pa nos scucha kico Dios tin di papia na nos bida. Amen. I mi rumannan nos ta ban terminá ku nos himno tema. Mayordomo fiel mi ke invita kada un ku nos por lanta para di manera ku nos ta bai kanta e kantika aki. Nos tur kantando. Tan dushi notisia di sakude mi bida. Bo ta mi Señor, bo ta mi Señor. Abo a forma mi i tambe a stima mi. Pa na mi tur kos mayordomo mi ta. Mi kier ta un fiel mayordomo i nunka neglisha. Mi kier honra bo tur kaminda ku mi bai. I final na bo regreso ta un goso pa skucha si bo sirbi Dios fiel bo ta. Talento bo a duna mi, un tesoro precioso, mayordomo mi ta. komo tèmpel i tempu bo a duna mi. Na bo, Señor, mi ta entregá tur kos. Mi kier ta un fiel mayordomo i nunka neglishá. Mi kier honra bo tur kaminda ku mi bai. I final na bo regreso ta un goso pa skucha si bon sirbidor fiel bo ta. Siendo fiel riba poko. Siendo fiel riba poko lo mi konfia bo ku hopi mas. Drenta den e goso di bo Señor. Mi kier ta un fiel mayordomo i nunka neglisha. Mi kier honra bo tur kaminda ku mi bai. I final na bo regreso ta un goso pa skucha si bon sirbidor fiel bo ta. Mi kier ta un fiel mayordomo i nunka neglisha. Mi kier honra bo tur kaminda ku mi bai. I final na bo regreso ta un goso pa skucha si bon sirbidor fiel bo ta. Si bon sirbidor fiel bo ta. And now may the grace of our Lord and Savior Jesus Christ, Grasia di nos Señor Jesucristo, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit amor di Dios i komunion di Spiritu Santu, rest, remain, and abide with us all, keda ku nos tur, both now and forevermore. awor i pa semper. May God bless you and keep you. Ku Señor por bendishoná bo i warda bo, May God cause his face to shine upon you. ku su bista por resplandesé May riba the bo, Lord lift up the light of his countenance upon you ku su kara por wak riba bo, and give you peace. duna bo pas, Peace in your homes pas den boso hogarnan and peace in your heart. i pas den bo kurason. In Jesus' name, Den nòmber di Hesus. amen. Amèn. Amen. Amèn. Un bon minuut.